Inflasaun iha Timor-Leste sa'e ba pursentu 6,7. Normalmente inflasaun tenke 2,5, ka mais ou menus husi númeru ne'e. Maibé kuandu sa'e ba pursentu 6, signifika sasán folin iha rai-laran sa'e maka'as. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento, ba STL, kinta ne'e iha Parlamentu. Normalmente ita-nia inflasaun ne'e 2, 1,5, 2 até debaixo de 3%. Agora inflasaun sa'e to'o 6,7% ne'e, ne'e katak sasán nia folin sa'e ida ke sa'e drástiku. Nia mós afirma liután katak inflasaun iha rai-laran sa'e afeta direta ba povu nia moris. Tan ne'e governu labele tau prioridade hadi'a estrada ka ponte ou setór infraestrutura seluk, maibé halo uluk intervensaun hodi normaliza presu sasán iha merkadu. To'o notísia ne'e hatún, STL seidauk hetan konfirmasaun husi parte estatístika no mós Banku Sentrál Timor-Leste kona-ba dadus inflasaun. Madalena Horta, STL News.